Dame ni Debata na sumurung sian saluhutna roha, i ma mangaramoti ateate, roha dohot pingkiranmuna be di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Horas ma di hita. Hata ni Debata na gabe ojahan ni parsaoranta di bagasan minggunta sadari on, hujaha ma di 2 Korintus bindu 8 ayat 1 ro di 7. Songon on ma didok disi, tangihon hamu ma. Alai hupabotohon hami ma tu hamu angka dongan, asi ni roha ni Debata na nilehonna i tu angka huria na di Makedonia. Ai atik pe di bagasan pangunjunan dohot haporsuhon godang nasida, dihorhon halalas ni roha nasida na sumurung angkup ni sungkot ni hapogoson nasida do habasaon na lobi. Huhatindangkon do naung dilehon nasida nasa na tarpatupasa, lobi tahe sian gogona, jala sian lomona do. Gogo do diapoi nasida hami jala dipangido asi ni roha. I ma na naeng gabe parsidohot mangurupi angka na badia i. Jala gumodang sian na huhirim hami, tung dirina do dilehon nasida parjolo tu Tuhan i. Dung i tu hami mangihuthon lomo ni roha ni Debata. Gabe huapoi hami si Titus, asa laos dipaujung di tongatongamuna ulaon asi ni roha on, songon naung pinungkana i. Alai songon hasurunganmuna di saluhut di haporseaon, di hata, parbinotoan, di nasa haringgason, di pangkaholongimuna di hami. Naeng ma songon i hasurunganmuna nang di ulaon asi ni roha on. I ma sahatna. Hamu angka dongan, parungkilon, keterbatasan, angka hamaolon, ndang jadi mangambati halak mangulahon ulaon na denggan. Sahali nai hudok. Parungkilon, keterbatasan, dohot angka hamaolon, ndang jadi mangambati halak mangulahon ulaon na denggan. Toho do? Alai dalam kenyataan, boha pandohan i? Jotjot do masa? Na jotjotan, jujur be ma hita on. Ai na jotjotan jolma mengatasnamakan angka parungkilonna. Na jotjotan jolma mengatasnamakan angka sitaononna nang keterbatasanna pe. Asa unang diulahon be angka ulaon na denggan di bagasan ngoluna. Ujungna gabe godang ma alasan. Ai boha ma baenon da, boha mangurupi. Ai samulai da ompung gabe nga pogos hami. Jadi sabar ma hamu ate. Ai boha baenon puang, ala ni sitaonon on do. Molo i huria idokkon ma. Ai boha baenon puang, ndang adong anggaran tusi. Akhirnya tidak lagi bisa melakukan apa-apa yang seharusnya. Itu harus dilakukan sebagai buah persekutuannya dengan Tuhan. Alani i naeng dohononku tu hita laho mamulai jamita on, mari kita sadari dulu. Tuhan ingatkan saya dalam kehidupan saya, jangan, jangan. Saya tidak menjadi orang yang cepat. Laksanakan sintong parsuruonmu di bagasan ngolungku. Jala i do hamu angka dongan na pinaingot ni si apostel Paulus tu huria Korintus dohot tu huria di sandok portibi on di sepanjang zaman. Asa sude nasa huria, asa sude nasa na porsea marsituju laho mangurupi angka na gale dohot angka na marsitaonon. Nasa na binahenmuna tu anggingku na metmet on, na tu ahu do i. Alani di mana pun orang percaya hadir, di mana pun gereja hadir, kehadiran orang percaya dan kehadiran gereja harus menjadi perwujudan cinta kasih, harus menjadi perwujudan dari kehidupan orang percaya sebagai orang-orang yang sudah dicintai oleh Allah. Oleh karena itu, naeng ajakonku tu hita, unang adong alasan. Unang baen angka na masa di bagasan ngolumi mangambati ho laho mangulahon ulaon na denggan di bagasan ngolum. Amen. Ingkon sepakat do hita suda. Ai manang na boha angka na marsitaonon, angka na marungkil, torus do i adong. Alani ise ma mangurupi molo so halak na porsea? Ise ma mangulahon asi ni roha disi anggo so ngolu ni halak na porsea i? I do umbahen na nangkin ende ni punguan ama na sian Menteng Halimun on. Asi ma roham Tuhan lehon di hami hadameon. Asa bereng hamuna, ingkon karya ni halak na manjalo asi ni roha ni Debata i di bagasan ngoluna, ingkon tulus do i di parilaku, ingkon tulus do i di sikap, ingkon tulus do i di pangalaho, ingkon tulus do i di karakter. Alani ndang boi marsombusombu halak na porsea. Ketika ada penderitaan, ketika ada orang yang mau ditolong, ketika ada orang yang benar-benar mengharapkan uluran tanganmu. Ndang halak na asing tusi. Alai ingkon dohononku do, hita do songon naung tinobus ni Kristus. Na ingkon hatop bertindak. Na ingkon hatop mangulahon angka ulaon na sinangkapan ni Debata disi. I do umbahen na didok Paulus di 2 Korintus 8 ayat 8 sampe 9 songon on. Aku mengatakan hal itu bukan sebagai perintah, melainkan dengan menunjukkan usaha orang-orang lain untuk membantu. Aku mau menguji keikhlasan kasihmu. Sahali nai da. Aku mau menguji keikhlasan kasihmu. Karena kamu telah mengenal kasih karunia Tuhan kita Yesus Kristus, bahwa Ia yang oleh karena kamu menjadi miskin, sekalipun Ia kaya, supaya kamu menjadi kaya oleh karena kemiskinannya. Abe. Aku mau menguji cinta kasihmu. Sude do hita na hinaholongan ni Debata. Amen. Tiop-tiop songon. Dok, na hinaholonganmu do ahu, Tuhan. Tabo do? Na taboan halak na hinaholongan. Na taboan halak na penuh cinta. Halak na penuh cinta pasti bergairah. Halak yang penuh cinta pasti memiliki kemampuan yang lebih dalam seluruh hidupnya melakukan tindakan-tindakan yang penuh cinta. Asa halak na hinaholongan ndang boi nuaeng membatasi dirina untuk tidak menghadirkan cinta di bagasan ngoluna. Ate, angka inang, i do? Tangkas do holong ni roha ni Amanta tu ho? Lam marlobi do holong ni roham? Lam marlobi. Unang baen i kewajiban. Daong, molo suamingku ibana ingkon harus do mencintai ahu, inna. Olo, molo horas ma tuan nami. Saya harus pastikan yang luar biasa adalah bukan cinta dari dunia ini, tapi cinta kasih dari Allah. Pardosa do hita. Alai bereng hamuna, maluapan cinta i do. Dia yang kaya mau menjadi miskin, asa mamora ho. Alani hamoraonku di asi ni roha ni Debata, ndang tarhasiphon ahu i, hamoraonku di holong ni roha ni Debata, ndang boi tarpahohom ahu i. Holong ni roha na hujalo i harus saya terjemahkan dalam seluruh realitas kehidupan saya. Di mana pun orang percaya berada, di mana pun orang beriman berada, tawaran cinta harus menjadi tawaran yang dikobarkan. I do, i do umbahen na ro parmenteng on tuson. Perwujudan cinta do. Ai aung ma sai didok, holong do rohami tu pandita nami on, ninna. Hape holan didokkon pinda tu Setia Mekar. Menyusul ma hami annon da. Jolo sahat ma jo pandita i di jabu asa rap mangan hita disi. Ndang i ukuranna. Oleh karena itu, bagaimana saya dari seluruh kehidupan saya yang sungguh-sungguh harus menghadirkan ini. Amin. Sahali nai, na mora do ho ala ni Tuhan i. Alani unang papogos-pogos. So las pogos tuan nami. Ia diboto pangalaho ni jolma songon i. Hape nihataon. Nga ma da. Holan tangiang ma sian ahu da. Oh, so maila ho. Ia baen. Sihaporlunjung. Ijujung do. Tanda ni na mangolu, tanda na adong holong ni roha patudu. Ba i do da. Alani anggo au mandok, rap ma hita mandok sude ate. Tuhan, pangke ma au gabe parhitean ni asi ni roham. Boi, unang ito rame dok, rap mandok hita ningku do. Boi, ingot hamu na do i. Tuhan, pangke ma au gabe parhitean ni asi ni roham. Boi. Sada, dua, tolu. I ma. Olat ni on pe jamita on sabotulna nga sae be. Asa sahat do tusi. Ingkon gabe siulahon asi ni roha do halak na porsea. Ingkon siulahon asi ni roha do gereja. Alani marsiajar ma hita tu huria Makedonia on. Alai annon di jabu jaha hamuna Kisah Rasul 11 da. Ndang boi lepashonon turpuk on tusi. Di Kisah Rasul diceritahon do disi gereja Yerusalem lagi bergumul. Aha parungkilonna? Masa kelaparan besar. Hape sebelumna di tonga-tonga ni huria i nga adong angka parbolat-bolatan. Karena memang angka parbolat-bolatan di sesama nasida. Tontu mangkorhon parsoalan do i. Nga adong parsoalan na songon i, ro ma muse kelaparan besar i. Sude ma huria i menderita. Alani do Paulus diajak ibana ma sude na sahuria na jinamitanna dohot huria Korint asa berpartisipasi, asa boi pasisihon na adong di nasida mangurupi huria Jerusalem. Alai bereng hamuna ma, ndang Korintus gabe model dibaen. Alai huria dia do? Makedonia. Huria na metmet, huria na baru jongjong, huria yang terbatas dalam segala hal, dan huria yang mengalami kesulitan dan pergumulan. Alai bereng hamuna ma, huria na marungkil i, dohot do nasida berpartisipasi mau menyumbang Yerusalem. Jala hebatna molo tajaha di ayat 4 i, dipaboa do disi dengan kerelaan sendiri. Mereka meminta dan mendesak kepada kami supaya mereka juga boleh beroleh kasih karunia untuk mengambil bagian dalam pelayanan kepada orang-orang kudus. Bereng hamu jo hebatna i. Hansit rohana molo ndang ipadohot. Ia tung loas ma dohot hami. Unang bereng parungkilonnami on. Jangan lihat kesusahan kami ini. Tapi kami mau ikut berpartisipasi. Tu parmenteng on ma sinungkun bah. Waduh, dapot do be na songon on nuaeng. Aha ma ol ake? Aha ma ol? Malah tuani ma ate, ndang ipadohot hita tusi. Mauliate ma Tuhan. Aduh, rejekimi. Inna muse ma tong. Beko hamu ma. Gabe rejeki ala so ipadohot. Anggo au mandokkon, apalagi di halak Batak, santabi ma bah. Molo so tarida goar ni ompungmu, bah, tersinggung do ho? Tersinggung bah. Bah, adong dope hami pomparan ni natuatua i, ndang dietong hamu hami. Bah, jangankan i, jambar holiholi dugul-dugul i pe molo so ipasahat, hansit do. Soal pengakuan do i. Alani naeng dohononku, boha do hita disadarkan. Jangan ada orang yang bersukacita, merasa senang, merasa hebat, kalau dia tidak ikut berpartisipasi. Malah dengan sungguh-sungguh, saya mau ikut. Abe, ulahon ma jo i arisan i annon da. Boru do sibaen tumpak, molo inna unang paima-ima borumi. Toe, au ma tusi. Ba boi do dohononmu songon i? Unang alo nimmu ala gareja, tor nimmu di satu kenyataan annon tong maol. Daong asa takoreksi jo. Betapa sering kita ini menghambat sukacita, menghambat tawaran cinta. Padahal boi huula i. Baen ma jo. Unang ma jo angka na asing tahatai. Boi do antanonmu engkelmu jo tu jolma na mangaleseng i? Antan ma jo. Ai ndang huboto mamereng engkel on pe ndang pos roha nuaeng. I ma. Baen ma jo. Molo adong jut rohami songon jolma mamereng, jalang ma jo. Saya menguatkan hidup. Ai on na songon jolma hata do nuaeng. Na mura terpancing kawan. So iboto masalah nga dohot manguhumi. Ah, memang ndang hasea i. Ini ana musti. Ah, so iboto manang aha. Ini harus koreksi besar. Kualitasmu pertontonkan. Engkau adalah orang yang sudah ditebus Kristus dalam kehidupanmu. Oleh karena itu, dari kehidupan saya harus mengalir hal-hal yang baik. Ise ma na tu hea tu Jerusalem? Nang pola tunjuk tangan di bagasan roham ma dok. Sai rimpon on na paboaboahon. Ai on pe olo do sala on. Nga sinungkun. Ise na hea tu Jerusalem inna. Holan adong tunjuk tangan. Ima ginjang ni rohana i. Pola ma paboaboahon. Olo do gabe inna. Hape na sinungkun do. Eh kan i do nuaeng. Aha naeng dohononku tusi? Ise na hea tu Jerusalem, nga hea maridi ho i Laut Mate i? Ima. Laut Mate, ima sada laut manang danau yang hanya dialiri oleh sungai-sungai di sekitar Israel. Alai sian Laut Mate ndang adong aek kaluar. I do, toho do na ho do i? I do Laut Mate. I do ba na anjing maminta ampun. Boi ma ho marlange-lange sambil modom-modom isi, inna ma buti. Alai husungkun, adong do hangoluan disi? Ndang adong. Song mangolu manang aha? Naeng paingothon hita do au na hudok. Molo holan na manjalo do jolma, ndang hea haluar, ndang adong be hangoluan manang aha isi. Angka hamatean nama isi kawan. Oleh karena itu, sekarang evaluasi ulang. Apa yang keluar dari kehidupanmu? Apa yang keluar dari sumber yang terbaikmu? Saya harus pastikan, Tuhan, saya boleh terbatas dalam banyak hal. Tapi minimal uluran tangan persahabatan dan cinta harus saya tawarkan dari kehidupan ini. Amin. Hujaha ma di hita muse Amsal 11 i bah. 24, 25. Ada yang menyebar harta, tetapi bertambah kaya. Ada yang menghemat secara luar biasa, namun selalu berkekurangan. Siapa banyak memberi berkat, diberi kelimpahan. Siapa memberi minum, ia sendiri akan diberi minum. Ai songon na lam marpogos do au bah. Ingot jo hita, na so hea do mangalehon manang aha ho. Ai lam so adong do manang aha puang. Bah, idia adong manang aha be? Ai so hea haluar manang aha sian ho, godang do sidalianmu. Hata ni Debata do. Bah, unang ai do ho hamu kasar-kasar ma pandita, unang nimu bah, hata ni Debata do. Asa bereng hamu nama, alani halak na holan na mamingkiri dirina. Patahon ma. Nikmati ma kawan. Eh kan, i do. Tapi siapa yang memberi banyak akan mendapatkan. Ai do ne, ada yang menyebar harta tapi bertambah kaya. Hubereng ma jo hamu sajolo ni. Lam mangora ho memang ala burju do ho. Torushon ma haburjuonmi. Abe? Na i ma taringot tusi. Saonari boha ma bahenon asa boi ulaon. Kan i do. Nga taserser be kan. Boi ma dohononta, bah, dao do hape Tuhan. Maol do hape na gabe siulasi ni roha on. Antong dia ma resepna? Ro ma turpuk on paingothon. Jumolo pelehon ma dirim tu Debata. Abe? Jumolo pelehon ma dirim tu Debata. Dalam memberi dan berbagi, ndada arta dohot hepengmi na jumolo. Sahali nai, dalam berbagi bukan hartamu, bukan jabatanmu, bukan apa yang kamu miliki yang pertama. Alai na rumingkot artanta, dirinta i do. Arta dohot hepengta i ndang tuhi manggantihon dirim. Na ummarga ise do? Diri on, roha on, ngolu on. Alani on ma pelehon. Buka ma jo handphonemi. Oh, mar-live hamu ate, gabe maol age. Buku Ende 466. Molo boi, handphone nai ma ibuka. Buku Ende 466. Asa tasigati. Asa ibereng hamu hebatna na mamelehon diri. Tapola uagu manjang jamitangku da. Oke. Asa sepakat hita, so tung na mondok-ondok i do. Nga be? Bereng ayat 4 nai. Unang ma jo ayat 1 nai tabuat, ayat 4 nai. Sai gok tondi ma rohangki. Mate roha diri i. Angka arta sian tano, ndang tusi be rohangki. Hatuaon i, las ni rohangki, ai hibul do hupelehon nasa diringki. Isi dope nangkin paraha? Song leader? Bajo, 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 bajo. Taendehon ayat 4 dohot ayat 6 da. Ayat 4 dohot ayat 6. Ma rohangku, mate roha diri i, angka arta sian tano, ndang tusi be rohangki. Hatuaon i, las ni rohangki, ai hibul do hupelehon. Ayat 6. Bagas do haholongan. Ingkon gok tondi do rohangki. Ingkon mago nasa roha diri. Geser sudut pandang, orientasi bukan uang, tapi apa? Persembahkan hatimu kepada Tuhan. Boasa? Ala bagas do holong ni roha ni Debata tu hita. Husada gabe pengakuan do on. Sahali nai hudok, bagas do holong ni roha ni Debata tu hita. Amen. Alai holan on, jangan buat itu bertepuk sebelah tangan. Holong roha ni Debata tu ho, huhaholongi do ho sian nasa roha dohot sian nasa gogongku. Amen. Alana songon on, molo marsiajar hita i sanon, antong roha i do na rumingkot, ndang arta i. Boi do mamora jolma di hepeng, alai pogos di roha, adong do haraphonon sian i. Baen ma jo. Banyak hartanya, miskin hatinya. Siholit mangging do i. I ma. Alai molo mamora do rohana, otik artana, boi do marsilehon-lehon? Boi. Antong songon i, pamora ma rohangkon Tuhan. Marsiajar ma hita sian contoh dalam Alkitab. Janda di Sarfat. Sedikit minyak dan segenggam tepung. Molo iallang halak inon i dohot anakna i, mate ma nasida. Alai boi do dilehon? Ala mamora rohana. Kemudian janda itu na mamelehon hanya 2 peser. Dalam bahasa Alkitab Markus 12 didok satu duit. Lapatanna uang logam na metmet do i. Alai aha didok Jesus? Persembahan janda miskin ini lebih banyak daripada persembahan orang kaya itu. Sebab ia mempersembahkan nafkahnya. Dohot hata na asing yang dia persembahkan adalah hidupnya. Rohana, ngoluna. Alani boha do hita memiliki hati yang kaya? Gereja harus memiliki hati yang kaya. Orang percaya harus memiliki hati yang kaya. Asa boi mabaor angka pasupasu. Asa boi mabaor angka las ni roha. Asa adong roha yang membangun kepedulian, yang mengulurkan tangan bagi orang-orang yang membutuhkan itu dalam segala keadaan. Taingot ma da, persembahan yang hidup dan yang tidak pernah mati adalah hidup. Sahali nai, persembahan yang hidup dan yang tidak pernah mati adalah, ise ma hamuna sintua pensiun? Nah, na sian Menteng on adong do? Anggo sian i nang do, anu, i. Abe, boha do hilala hamu? Dirimu do na dipelehon hamu. Pensiun ma nuaeng. Tatap ma tu pudi jo satongkin. Tabo do? Aha ma ijalo ho sian hasintuaon? Oh, ihatai. Ai laos ruas na ni jamitanmi do parjolo mangkatai ho. Anggo sintua nami on da, puang, tuan nami, horas ma. Manang aha na nidok ni, toe ma, jinalo ma. Alai bereng hamu do. Na naeng dohononku on ma asi ni roha ni Debata i, ala mamelehon diri. Ani on pe korama Cilengsi on, korama ni Setia Mekar on, amang na sian Menteng, bereng hamu ma jo halak i. Nga godang on naung lansia tong. Di tingki pandita poso-poso dope on. Tingki son, alai sonari nga lam matua huida. Alai mauliate ma tetap bertahan di punguan ama. Molo pala adong hian on mere tu punguan i, ndang na huboto be aha masalah i sana. Alai torus do bertahan. Boha do, tabo do na markorama i? I ma, nikmati ma torus. Aha pe na masa, pelehon. Unang hatai na i lambungmi. Roma 12 ayat 1. Karena itu, saudara-saudara, demi kemurahan Allah, aku menasehatkan kamu, supaya kamu mempersembahkan tubuhmu sebagai persembahan yang hidup, yang kudus, dan yang berkenan kepada Allah. Itu adalah ibadahmu yang sejati. Parmingguhon nimmu, kawan, partangiang ho, anggo so ngolum dipelehon ho gabe pelean tu na mangolu on, boi do i marisua. Alani saya beribadah hari ini kepada Tuhan, doa-doa saya panjatkan kepada Tuhan, dan saya pastikan hidup saya ini adalah hidup sebagai persembahan saya kepada dunia ini. Abe, alana hata-hata ni endenta on pe boi do torus menyegarkan hita. Ai sude do mura madabu tu bagasan dosa. Alai pastihon ma. Mulak hamu annon sian on, punguan ama dohot punguan ina sian Menteng on. Na tabo-tabo i ma bereng hamu. Na so tabo i paula so ida ma. Jala songon i do sikap na dumenggan. Ala boha? Orientasi holong ni roha. Ai ho so pajumpang, boi ndang masipangkulingan. Ai aha do mambahen na ro i bagasan songon i? Boi tiba-tiba juk rohana mamereng iba. Ada angin apa, kan i do nuaeng. Toe ma, bertobat ma hita si bang. Na paduahon, boha ma bahenonta muse? Lakukanlah dalam kerelaan dan sukacita. I do na marasi ni roha, lakukan dengan kerelaan dan sukacita. 2 Korintus 8 ayat 2. Selagi dicobai dengan berat dalam berbagai penderitaan, sukacita mereka meluap. Sukacita mereka meluap, dan meskipun mereka sangat miskin, namun mereka kaya dalam kemurahan. Abe, husungkun ma jo hamuna, aha ma siharaphononta sian na murhing? Mamereng jolma na berduka pe iba, olo marsak. Baen hamu, bereng hamu bohingkon. Nga songon on bohingkon birongna, murhing ma torus, aha ma modal be? I do umbahen na didok, lakukan sesuatu dengan sukacita, penderitaan sudah pasti. Tapi saya harus bilang, penderitaan tidak boleh mengurangi sukacita saya. Ai aha ma pola huroha nuaeng? Laos boha i baen ho inang mangatasi parungkilonmi? Torus do adong i. Nirimpu do dungkon pensiun, ndang adong be parsoalan. Hape tamba. Nirimpu do dungkon mangoli dakdanak, beres sude. Hape parumaen gabe alo. Asa bereng hamu. Jadi tidak ada yang mulus, torus do i. Molo torus do i, saya harus katakan kepada diri saya, saya tidak boleh kehilangan sukacita dalam hal apapun. Ndang huboto, mulak ma jo tu angka inanta on. Mangalompa ma jo ho i pudi, alai sambil juk roham. Boha ma masakan i? Ia so mosok ma on, ia so anjing ma on. Bayangkon ma muse, menyuguhkan tu amanta pe tong murhing. Na allang da, molo siallang ho paulak annon muse, ngune. Akan na hutata do, na las do roham na mangalompa i, hasilna pe tabo ma. Na markoor nangkining ami ni pe las do roham. Ala na las do roham haluar i, suara i. Alai molo marsak do haluar. Antong molo songon i saya harus katakan, apapun yang terjadi dalam kehidupan saya, sukacita saya adalah sukacita yang terus saya pertontonkan dalam segala keadaan, apalagi marsilehon-lehon. Ise ma i hahamu martamu tu jabu ni jolma? Holan pangkuling i pe, parjabu i pe ndang tabo be. Siapa ya? Ngapain ke sini? Aha ma alus tusi? Eta ma mulak, asa aha be i. Alai molo ro do parjabu i. Selamat sore, Pak. Cari siapa? Wih, sadihari jo iba naeng tu jabu, tor na roha do buti. Holan dibuka muse pagarna i, dibuka pintuna, silakan masuk, Pak. Mau minum apa? Amang. Ndang tarbayangkon. Ujungna alani maol ma mesan, air putih sajalah. Ai alana holan mamereng tawaran ni sukacita na puas iba. Ndang adong dope sibaenon manang aha. Alani do, ro jamita on paingothon, na marsilehon-lehon i pe sian las ni roha ma, dan kerelaan. Molo nga ilean ho antong ba lean ma. Molo nga ipasahat ho antong ba pasahat ma. Nang baen sai didok angka na asing ate. I do ba. Jala dohononku do, molo sian kerelaan do dohot sukacita, jangan harapkan apa-apa. Diboto hamu do tahe cerita dongeng bawang putih dengan bawang merah? I ma, sira sude do hita hubege, hubereng mamboto i. Diboto hamu do pangalaho ni si bawang merah i? Si bawang putih kan jago do. Dia menunjukkan kualitas hati terus. Pajumpang ma ibana dohot natuatua i gua i. Pillit ma. Dia do di ho labu on. Serep bo rohana. Labu yang dipilih adalah labu yang kecil. On ma tahe. Etap beha do adong jolma mangkaporluhon i annon. Iboan ibana ma labu on tu jabuna. Ilean ibana ma tomatna na jungkat tu ibana i. Holan ibola aha kaluar? Mas, intan, dohot angka perhiasan-perhiasan mahal. Alai ro ma si omakna i. Au sugari na balga ibuat ho da godang ma on. Tor inna do to. Ujungna ro ma bawang merah on antong, sok pejuang. Biar saya pergi lagi. Ninna antong, pergi ibana antong. Ibuat ibana ba labu na balga i. Ibuat tu jabuna. Aha ma na masa? Dungkon ibola aha kaluar? Angka ulok. Jadi naeng dohononku, molo ndang sian ias ni roha, ulok do na ro. I ma. Alani tanda dalam segala keadaan. I do umbahen na halak na porsea ingkon belajar dari Johannes 3 ayat 16. Karena begitu besar kasih Allah akan dunia ini, sehingga Ia mengaruniakan Anaknya. Bereng hamu nama, hidup kita ini, keselamatan yang kita peroleh adalah luapan cinta kasih yang luar biasa. Ai na meluap do holong ni roha ni Tuhan i. Ihaholongi ma hita on. Gabe mangolu ma hita. Oleh karena itu, muliakanlah Tuhan dengan hartamu. Amin. Dengan hasil pertama dari penghasilanmu, maka lumbung-lumbungmu akan diisi penuh. Suda ma i ate. Lam dapotmu do, unang pola mabiar, holean ma. Tole ma i, tor marsijalangan ma hita annon. Mazmur 112 ayat 5. Mujur orang yang menaruh belas kasihan dan yang memberi pinjaman, yang melakukan urusannya dengan sewajarnya. Ya, hamu suda ma i. Lalu ro ma muse Jesus, berilah, maka kamu akan diberi. Amin. Oke ma. Tole ma mamereng tu tingki na parpudi ma. Alai adong do naeng sada dohononku, ndang pola hupatorang on balgas, ulahon sian nasa gogom. Unang i luar gogo da. Manghaholongi pe songon i do, haholongi ma donganmi sian nasa takaranna adong do. Unang palobihu. Ai engkel pe na standar do tabo. Molo palobihu engkel boha ma goarna? Ba i ma mangaleseng i nama i. Jadi on pe manghaholongi pe, marsilehon-lehon pe hombar tu gogom ma. Asa lam marimpola, na parpudi ma. Ulahon ma di bagasan haporseaon. Halak na mora do hita di bagasan Tuhan. Sahali nai, halak na mora do hita di bagasan 2 Korintus 8 ayat 7 nai, on ma mangujungi turpuk on. Maka sekarang, sama seperti kamu kaya dalam segala sesuatu. Ingot da? Maka sekarang, sama seperti kamu kaya dalam segala sesuatu, dalam iman, dalam perkataan, dalam pengetahuan, dalam kesungguhan untuk membantu, dalam kasihmu terhadap kami. Demikianlah juga hendaknya kamu kaya dalam pelayanan kasihmu. Nga be, hupake ma jo istilah modern nuaeng da, na somal tapake. Roba mental, jangan mental miskin. Tapi mental kaya, na mora do ho. Na mora di bagasan haporseaon, na mora di bagasan pangkataion, na mora di bagasan parbinotoan, na mora di bagasan kesungguhan untuk membantu, na mora di bagasan holong ni roha. Alani, marilah, kamu harus kaya dalam pelayanan kasih. Nga be, ala huria do hita. Hudok ma, ison ma ingkon bertransformasi. Huria Makedonia siurupan hian, gabe mangurupi ala na mora. Gereja yang awalnya adalah gereja yang terus bergumul secara internal. Saonari lepaskan. Kita harus sampai kepada persekutuan diakonia. Gereja HKBP harus sampai kepada titik itu. Berhenti hanya memikirkan gereja lokal. Tapi mari sekarang berbuat dalam tindakan HKBP yang secara global. I do sentralisasi on. I Bekasi do marpapungu pelean, pandita i Sipiongot nuaeng nga sarupa be gajina dohot i Bekasi. Ini persekutuan diakonia. Gereja dipanggil untuk itu. Alani ndang saatna be gereja hanya memikirkan dirinya. Tapi gereja harus berbuat secara HKBP. Asa lam tarida bahwa gereja kita bukan lagi gereja yang harus disantuni. Gereja kita bukan lagi gereja yang harus dibantu. Tapi gerak gereja harus menjadi gerak yang membantu dalam segala hal. Nga be ate, ahu pe nga loja, dipasupasu Tuhanta ma hita bagasan sude ngolunta. Tarjou do hita sude gabe siulahon asi ni roha. Jala halak na mora do hita. Ingat, kekayaan bukan hanya materi. Mamora do hita di parbinotoan. Mamora di hata, mamora di holong ni roha. Gabe mamora ma hita nang di ulaon pelayanan cinta, pelayanan kasih. Tuhan memberkati, kita berdoa. Jahowa di bagasan Jesus, mauliate Tuhan di hataM na mamangkulingi hami. Asa gabe halomoanMu hami. Halak na hinaholonganMu do hami. Karena begitu besar kasih Allah, meluap do holong ni rohaMu. Alani i ale Tuhan, ndang hahurangan holong ni roha hami. Mamora do hami di haporseaon. Mamora do hami di parbinotoan. Mamora do hami di holong ni roha, ingkon mamora ma hami di ulaon pelayanan kasih. Kami harus mampu membangun persekutuan diakonia na masiurupan. Kami harus mampu mereformasi diri. Biar jangan hanya sibuk mengurusi diri sendiri. Tapi kami harus mampu mengurusi khalayak ramai, orang banyak, persekutuan secara global. Ai tusi do hami dijou Ho. Asi ma roham, lopokkon ma i tu hami be. Sebagai pribadi, sebagai orang percaya, ingkon habaoran ni holong ni roha i ma hami. Pangke ma hami Tuhan hasasaut ni sangkap. Di bagasan Kristus Jesus, mauliate ma Tuhan di Ho. Amen.